Hola amigos de YouTube, en el día de hoy les quiero mostrar un paquete especial que he preparado para ustedes. Aquí ya se acabó el dolor de cabeza del editor. Aquí como pueden ver, ANG Studio SFX Full Collection. Aquí tengo un paquete que es un paquete de sonido que pesa unos 8 GB. Bueno, aquí está en la página, se lo voy a dejar ahí en la descripción del video. Le damos aquí, comprar producto y esto nos va a redirigir a Gumroad. Aquí en Gumroad, bueno, ya verán aquí el paquete, ANG Visual Studio, más de 3200 sonidos, efectos de sonido. Y por supuesto que es una super oferta, ya que por este precio, $12, solamente $12, tendríamos acceso a este super paquete. Aquí nada, aquí ya le damos a esto. Queremos esto. Y nada, aquí efectuamos el pago. Una vez que tengamos efectuado el pago, nos redirigirá aquí, se nos descargará una carpeta como esta y aquí podrán ver la cantidad de sonidos que tenemos aquí. Vean, desde sonidos de ambiente, bueno, veanlo ustedes mismos, qué cantidad de sonidos hay aquí. Vean. Vamos a entrar uno por uno para que vean. Hay bastante. Aquí se van a dar gusto con todo lo que les hace falta. Y bueno, y nada, ahora les quiero poner un ejemplo, ¿no? Aquí en el programa yo utilizo DaVinci Resolve. Estos son algunos videos que tengo puestos y nada, como pueden ver, por ejemplo este mismo, escena de una cafetería. Simplemente arrastramos el audio. Arrastramos el audio. ¿Ven? Aquí les añadí el efecto de la cafetería. Como pueden ver, el efecto ese de fondo del ambiente de una cafetería, ¿no? Y aquí le añadí el efecto del café, ¿no? Cuando él echa el café. Aquí tenemos otra escena. Efectos de sonido. Todos estos efectos de sonido son los de nosotros. Ok, este de la sierra eléctrica. Y bueno, esto es un video para que vean cómo se utiliza. Incluido lo de la puerta. Aquí vieron la puerta. Efecto de sonido de la puerta. Aquí tenemos otra escena. Por ejemplo, esta del Joker. Aquí puse 3 explosiones y ahora la pueden ver aquí en el video. Y bueno, nada amigos, eso ha sido todo. Esto es un ejemplo para que vieran todos los efectos de sonido aquí funcionando. Todo trabaja perfecto. Y nada, ya con esto les habré ahorrado bastante tiempo de estar buscando en YouTube sonido por sonido. Y bueno, es mejor que empleen ese tiempo en el proyecto y no estar buscando por ahí por internet sonido por sonido. Aquí tienen de todo. Les aseguro que les va a ser suficiente, ¿no? Que van a encontrar todo lo que les hace falta ahí. Así que bueno, nada, muchas gracias por la atención prestada y espero que disfruten el paquete. Hasta la próxima.